Scrogall mis trasneanní. Iniu tá méid sa Gaeltacht I géirí ír agus inis ba mé caint le ceoltóirí Breanndán Ó Beaglaoich. Breanndán, fáilte? Ceacht tú? Go dtíon go bhagat. Fáilte roisin tá. Ó, chuir mé. Agus inis apalam faoi Scoil Cheoil na Earraigh. Well, naim blian am hyn sa blian 2015 hosting níomh bhíl agus ba hyn Scoil Cheoil na Earraigh agus hosting bulis na rangana. Agus siad na rangana yn príomhrod, siad cnáb dromo yn dyr seachtaníad. Bí mi di bwynir ceol á ránaíocht, rince, agus bí'n rang córá a Scoilin, agus bí na rangana. Chomborg is féidir trí Gaelin a gyd chomá, agus di lími disteach tradiisiún na háte seo. Agus chomáile sin tagan ceoltóirithe ó fuid na héireann I muide, agus tagan sé go dtí na Cúlach Cheoil, agus tugad bí daoine isteach go háirithe ó Albin, agus im léana ggóil chábhíle sa trídíag, tá daoine teachúin ón Leatin Bheag, ón Earraigh, ón Sualin, ón Istóin agus ó Dhéilisia, so tá bíd áitiúil, náisiúnta agus idirnáisiúnta. Tá sé éirí a lán? Well, tá sé dul méid ach chun na fíorda gén sin hí a thuirt in éair an aimmas mó ach go néadóchlinn á tradiisiún héin a cheúra agus an neartú bis na héan blian dá go bhí dín. Mar na bhí sa fásuas, ní a bheith rántar le Scoil Cheoil na Earraigh. Bhí an Ghaelin, bhí an Ceol, bhí an Ríce, bhí sé á híine raig go nádúra. Ach an is tá saoil ahrathe an sa timpeall, agus is na héan áit fuaile dain, agus caiimid láh cúnta a thuirt don tradiisiún agus. Tá bhí an na hásta go bhí gaidí leis. Ínfach. Agus na raganí sin tá tú chaitsfuoi. An bhfuil na raganí an gaithí tú a bheith ina cheoltóir nó an bhfuil siad le aine gachanine? Na héine os ciúna déimiid, ach ní dhéchaimiid ar dastas brethe, ach déimiid a dé, mar le mé dí sró beidir cáil breise tastáil go agus ní réine a bhíine chuine le hapar cáil leannaí an óg. So, I fiata tú techt agus muna bhála bhíonn tú éon rud an éair a go hafar idir seachtaine is cuma ach má bhíonn tú taine bas an rang agus má spreagann sé tá ceol a gáilm sin obair na scoile díanta. Mar díadach an áirithe sin I dhéad tú a bhré leat ó rang. Ach sin dod a smó dhéad fá a bhré leat ó éon rang ná fána bheithirt a thuile tóir I dhéanamh ar a gceol agus é gáilm. An deapan tú go bhfuil tú dechar sim a chur ar na daoine óige sa cheol tradiisiúnta sa láthána nniu? Ó, ní raibh sé riamh chofrist. Ní raibh sé riamh chofrist sim na hóige a bháil sa cheol, mar tá níos mó daoine I séimint, as níos mó daoine óga I séimint cheol Gaelach inis, ná mar bhí riamh le mlíonse. Agus tá níos mó ceol, tá déad ceol tradiisiúnta a heimilt a tíirse, ná mar tá éon cheol aige. Ach ní haspáin na meáin é sin. Sin é. Chuirsúil éon stáisiún radio, agus is mór le ceol tradiisiúnta heimilt. So níl siad ag spáint an rud ceart an rud atá lú. Agus cumlinn. Tá tuige bíd na dríine a heimen an ceol, an bhachas atá sa ceol. Tá an ceol rud óntacha fada sé ceol. Clódaíonn an ceol na héan bhthóchan da bhfuil gut. Na bhíonn tú I níos de brí clasín sé tá. Na bhíonn tú I níor de brí agus tá fé'n de tain áit anha bhátha le dole. De chréad le gaile sin ri a bhí trítheis ceol an Gantrí, Goltrí agus Fuantrí. Higidir na trí heis ceol ar ann. Gantrí dá almata sásta, Goltrí almata na fá cráte na tain, bás nóir ag mar sin nó den éige I mithe had lear. Agus Suantrí almata dríochta beidir, fiú an leanana ba chuir a cholla nó éirí na gréin na dul fí na gréin nó ihe galí nó almata rómán sóla so bhí mar bíad a trí níhe sin, ach tá bhí stigtas na trí níhe sin tá na bhthócháin idir fad. Agus ní gá feici géanamh a ceol heimiid duine na ceol é héine. Rud fíor a ghríochtach, láidir, cóchtach a sé ceol agus. Tá sé anabhachad aige. Agus tá sé go bachad aige, tá sé go mar a chorp, mar a tláinte. So tá sé tuigid na nóige é sin, na hostíonn sé den éair. Ní gé bíad éon chomórta sí
in éair ní bhíon inhaintúna go bhórta sí. Tá áit ann go bhórta sí ach in san áite is in sa Scoil áirithe seo. Tá sé dírithe anna bhór ar Scoil Cheoil bhfuil cleansaí atá go bhfuil an 10 bliain fici hin san na rige go. Díirich is sin Earraigh tradiisiún agus fágan na héine an áit seo sásta tásúla gom agus sásta buinte go as an méid atá cloiste agus fáilme go. So tá sé anarist an drábóg. Gus an ceapan bhfuil se anna táfacht na daoine óga a bheith ina gceoltarí. Ó gan áras catú eiliúirt an síl. Sais crán sé ceola mu dúgad tú eile an síl tití go crán. Agus tú héin tá lá gceoltarí i dochláin? Tá bachas é dia aber is mí téóige don 9 úr agus canna míidir fad agus tá míidir fad páirtá sa cheol agus tá ar glán na héinigen nachbúr páirtá sa cheol i gárán bhfuil rincin nó sémint agus is rud anna gasa sin i giscit mar chlusa má bhíonn tir héin agus an hlúin róm a sémint agus chun na fiú na géint siad is doch níl ionach ach meán don geol sé clód úsáid siad tin sé tan seo bhúil sí na daine gan na daine ní bheith an ceol a don Earraigh. Agus tá a lán daine ógad ar timppla is beidir ná hen na muintir má ná fuair a deisir agus tá ceoltóirí úntacha déanamh dóibh agus fuair na héir na bhgan áras. Bhdála sin na. Ó sé sé. Agus tú héin cin sort sean tú an mbosca cheolana? sé an mbosca cheol agus canan agus duine lehéireachtar set ó an goá. Agus do ar háracha agus... Duine? Na héine go. An féidir rat árána sean... Sean me port, go bhil le sé bhúla sé gan sé bhúla. Cén árána baitú? Stian le cupla póca. Íntach. Séime mé póca hallmis ó chósan dom an sa thuas páid an beag. Bhí ópa hopla máring ar an agus póca nelí a hanig go ard ar bhainnim bhfuil seo dálaigh ó chuí.